Sithi ke asifuni mchazi ifani, ngumama oza kuchaza ngefani. Kwakusekhona ezoprotocol ezinjalo. Mama, yitsha uze ngaphambili, mama ebesithethe naye. Ndicela ke uze ngaphambili uzosazisela utata oza kuthetha ngeli xesha. Hallelujah. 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 Ndiyabulisa kubapostile bam, umakhulu, notata uMiki, ndibulise kumakhulu wam, umpostile makhulu uMiki, ndibulise kwiinkokheli zonke, kubefundisi bam, abaprofeti, bishop nazikhona. Haleluya. I-fivefold yonke mandiyibeke ngolo hlobo. Ndibuyise koomama, kootata, kwi-youth, i-Sunday school yonke. Haleluya, haleluya. Ndiyabulisa ke ngokukhethekileyo kwiCape Town. Haleluya, haleluya. Haleluya. Mthetho mandizophakamisa. Ma ebesetshilo ke utata wam, utata uNguba. Haleluya. Utata uThofu. Singabalapha bangcwele. Sikhulele apha. Haleluya. Utata uThofu ke wayekhona naxa usisi ngoyena nto mhlawumbi ndinokuxela kakuhle. Haleluya. Asiyibambanga sinqeni kodwa sikhula nayo le nto yokuxa. Haleluya. Utata ke uzomphakamisa ke ukhokhele ibandla kumhlaba waseDelft, eKapa, eChrist Legacy Center. Haleluya. Ungumntu ke bangcwele olithandayo ibandla, uyawuthanda umzimba kaKristu. Haleluya. Eyona nto endiyibalulekisa kakhulu yileyo. Unesikolo, sinesikolo sobukumkani esiqhubayo every year, siyagraduatisa. Haleluya. Minyaka lena siye sifumane nabefundisi abathi sifuna iva le nto yobukumkani, ngoba imeseji yobukumkani yona uyinikiwe. Haleluya. Izwi ke lelisithi, I have given you the teachers of the word. Lo muntu uzophakamisa is a teacher of the word. Undethusile ke. Haleluya. Ngoba ndicinga uba fana kweli cala likaJuda ndim ebethetha ngetribe yakwaJuda. Ndivele siza nento ethi zizikumkani zelizwe zikhothame phambi kwenkosi, imiqhele ibekwe phantsi, zonke iintlanga zimanyane. Ndiphakamisa wena. Simemezela usindiso, thina simisiwe, sikhululiwe, ifa lakhe luthumo lwethu uzaliseke kukumkani. Ibhalwe nguye bangcwele. Ngoba izikumkani funeka zithobile. Kuthiwa sibiziwe, sikhululiwe. Ingxaki yethu fundisa utsika yokubana, haleluya, lilifa eli esithetha. Ake izandla uMoya oyiNgcwele. Ibhalwe ndim kodwa iculwa nguye icwecwe layo lizayiphuma. Hayi Dlamini. Uthile mntakwethu. Simele Dlamini. Andazi endami kwindawo wena. Hayi hayi hayi. Hayi man Dlamini man. Hallelujah. Nakufumana kathi. Bathathe ithuba ndibulise ndihloniphe abazali. Ndicela nabo sibambe izandla. Amen. Ndibulisa ke i-fivefold ministry yonke befundisa abasuka kwindawo ngendawo. Ndibulisa oomama, ndibulisa ootata, ndibulisa abantu abatsha nge-Sunday school. Amen. Ndibulise ne-worship team nabazali abasiphethe ngohadi. Amen. Hallelujah. Alidanga ixesha lakho zohamba uthe uzinyathela xa bethi ndizohamba wathi masendishwankathele. Ndizoshwankathela kwezi zinto besezithethiwe kusukela izolo. Amen. Kuninji iNkosi esixhobise ngako. Kuninji esikufumeneyo. Kamba ndithe ndathi izolo hayi ngoba ke ngoku ndingagoduka. Ingxili yam igcwele. Mamkhebe bo. Kodwa iNkosi ndiyabona ikagqibi. Namhlanje safumana safakisha. Iyasinceda iNkosi. Haleluya. Kodwa ke mna ndizosummarize nje. Kodwa ndicela le-summary yethu siyifumane phaa kwincwadi kaJoshua chapter 2. Ungabi meetings yaphuma. Incwadi kaJoshua chapter Wena wena. 2. Abi, Joshua chapter 2 verse 1. Ngicela uneBhayibheli yesiXhosa ndincede from verse 1. Incwadi kaYoshuwa chapter 2 verse 1. Iintlola ezimbini eYeriko verse 1. UYoshuwa unyana kaNun wesusa amadoda amabini azintlola esithi ngasese, "Hambani niye kulikhangela ilizwe leYeriko." Ahamba ke aya endlini yenkazana elingumkazi egama linguRahabi, alala khona. Verse 2. From verse 1 to verse 11. Verse 2. Kwathiwa kukumkani waseYeriko, "Yabona, kufike apha ebusuku nje amadoda avela koonyana bakaSirayeli eze kuhlola eli lizwe." Wathumela ukumkani waseYeriko kuRahabi esithi, "Wakhuphe amadoda afikileyo kuwe angenileyo endlini yakho, kuba aze kulihlola lonke ilizwe." Yawathabatha loo nkazana loo madoda omabini, yawafihla, yathi, "Okunene afikile kum amadoda lawo, andazi ukuba avela phi na." Kwathi ukuvalwa kwesango kwakuba mnyama, amadoda lawo aphuma, andazi ukuba ayengaphi na amadoda lawo. Wasukeleli kamsinya ngokuba nowafumana. Verse 6. Ke yona yayiwanyusele phezu kwendlu, yawaqhusheka ezindizeni zeflakisi eyabe izicwangcise phezu kwendlu. Amadoda awasukela ngendlela yaseYordane eya emazibukweni, lavalwa isango emveni kokuba. Ndiyazi ukuba uYehova uninikile eli lizwe, nokuba siwelwe luqhiphuko-mbilini ngalo, nokuba bathe amandla bonke abemi bethu, or nokuba bathe amandla bonke abemi bethu ebusweni bethu. Kuba sivile ukuba uye ababephesheya kweYordani. Sivile ke zanyibilika phantsi apha. Amen. Amen. Father, siyabulela ngezwi lakho. Siyalamkela, liyaphila, linamandla. Maliwenze umsebenzi namhlanje egameni elihle leNkosi Yesu Kristu. Hallelujah. Ndiyacinga ukuba okuninzi sekuthethiwe, but at the same time kufuneka ngiqinisile nakwizinto ayinaThixo ncam, funeka iphumile. Haleluya. Imnandi le kaMoya, ilula futhi yiyona siyidingayo, kodwa uMoya Oyingcwele this time usibizela kwingxaki. Haleluya. Usibizela phi? Kwi-balance. Mhlawumbi izawuyicaca as uba siqhubeka. Ndiyamcela ke nam njengotata uMasiza masiyenzile na apha ibali likaJoshua, ku-chapter 1 kweli bali likaJoshua, uThixo uthi umkhonzi wam uMoses umkile, ngena ke ngoku Joshua, baqina, be strong and courageous, into yoba ndikunikile eli lizwe, akukho mbuzo ngaleyo, igqityiwe. Nalapha sizotsho sithi ngokukaThixo le-South Africa sayinikwa, siyinikile, igqityiwe. So ku-chapter 1 uJoshua ufumana loo message ethi it's already been given. But ku-chapter 2, xa siqala u-chapter 2, uJoshua u-decide ukwenza into ayithiwe nguMoses naye eyiphathi yayo le yoba athathe intlola azithumele kwelaa lizwe alinikiweyo. Unocinga ke wena into yoba xa kuthiwa ulinikiwe ilizwe, kufuneka ndivele ungqawuze ungene ulithathe, ngokutheni ulinikiwe? Joshua ukhetha uqala athumele iintlola, ngoba umsebenzi weentlola ukuyolanda i-information esingenayo apha. Hallo, ufuna uveza into, ufuna uveza into. Uthi zawukhupha sibe mbini, hambani madoda niyona, especially iJericho, niyolanda i-information ngayo, nibuye nayo. Sabuyela kule ngithi, why do you send spies, iintlola, kodwa yazi wena yakho? Iza kanye kule nto ndigqiba uthetha ngayo yoba ukuthumela ezaa ntlola kukaJoshua kufuna i-information angenayo, although i-anointed ne-promise enayo, but ikhona into angayaziyo adinga uyazi ngale ndawo ayinikiweyo. Esi sicebo ayosiphozesa kufuneka efune i-intelligence, batsho ke ngesiNgesi, because even that eli gama ndifuna uma kulo apha kule thing leli gama lika-occupy. Eli gama lika-occupy is a military term ethi uthatha umhlaba ngamajoni by force, wawugqiba uzinze kuwo. Haleluya. Even nangokuba uzawuthetha nge-occupation, uzawuyiva eGaza kuthiwe i-Israel has occupied iGaza. It's a military takeover. Haleluya. Ndicela nihambe nje ngale pace yam, because ndinento endixelela uba sifikiswe kuzo ngumoya endivileyo uba they are needed for this season. Haleluya. Uthi Joshua, thumelani intlola zibe mbini and gather intelligence, especially kweJericho. Haleluya. Ahambe la madoda ayolanda le information kuJoshua. UJoshua athi uyayithetha. Now here's the thing. I-promise unayo uJoshua. I-backing kaThixo unayo. I-anointing kaThixo unayo. Yoba noba angayongena namhlanje angalifumanela nje. But into angenayo si-strategy. Because as much as i-capacity yokuyenza le nto unayo, but uba una strategy sawuyenza ungafeyila ngokuba. True. 100%. Uthi uhlakaniphile, uthi ulumkile, ngoba uyayi-understanda uThixo into yoba kubakho into engadibaniyo nalapha kuthi singamakholwa, eyoba ube nawo amandla woyenza into kodwa ungabi naso-strategy soyenza. Ndicela ukhe ndihlale kancinci because ikhe ibe khona ingxaki umfundisi yoba sizawuthandaza, sithandazela abantu, sithandazela ii-resources, akunike uthi u-million, but laa million ifike emntwini ongena-knowledge, intelligence or strategy sokuyisebenzisa, iphele within 6 months. Or 3 months. Hallelujah. Hallelujah. Le nto kufuneka ibhalansile yile nto yoba we need to have a knowledge yokuyigcina into sele siyinikiwe nguThixo. Umoya Oyingcwele uyakwazi ukuvula umnyango noba ngowuphi. I-anointing ne-grace ephezu kwakho ingakuthatha iyokuhlalisa epalamente, but into ezawugcina epalamente ayo-anointing, into yazi. Yo. Jesus. Engakwazi ukusebenza into ongayaziyo. Kufuneka una i-necessary information yokukugcina. Haleluya. Uyayazi i-problem yongena endaweni ngenxa ye-anointing kodwa kungenakwazi bayo, kulula uba ungene u-corrupt, and part of i-corruption, incompetence. Le nto yoba uthi ufakwe endaweni, hayi Thixo ndithandazile wandivulela umnyango, ndingena-CV, lumka, ngoba uzawungena khona ungena-CV kodwa uzawufika phaa u-underperforme, ube yi-part of the problem kunokuba yi-part of the solution. Le nto yakukumkani ngoku nomntaka ndiyacinga uba umandile emqhubela kwezi zinto. Le nto kufuneka sifike kweyisikulu level it up so that ibe consistent, ingafesibeni, ingabikho sezandleni zabantu abazawuba kwi-position kodwa bengenzi into nge-position abakuyo. Abantu bangene kwisikhundla kodwa bangabi nayo i-capacity yoyenza le nto ibheke to the next level. Zawuthetha umoya kodwa ndisoba ekuqaleni, but funa sibe soba. Haleluya. Into ezawusifeyilisa kukuyiphatha i-highly anointed kodwa singabi nalo ubuhlakani boyigcina. Nantso into ezawusifeyilisa, and namhlanje iyatheshwa because ngoku i-CRM isimele emnyango singababali. Kufuneka ngoku xa isimele emnyango, ewe, sizawuthandaza, but also sidinga abantu abayaziyo nabane-information abazalona epalamente bathi akuzuyenza. Knowledge and power to Joshua need information before I occupy. Mandiqale ndifumane i-information eyaneleyo ngaba bantu ndiyothatha into yabo. Haleluya. Siyothatha into zabantu, but ingaba sinalo ulwazi ngaba bantu siyobathatha okanye siyayithanda le nto isivisa kamnandi eyoba we will be victorious. Siyayifuna by fire by force. Sizayithini sawuba lapha? Mali siyayifuna. Sizayithini sawuba lapha? We will not be proven to go out because asinayo information yokuba isebenzele le nto yobukumkani. Haleluya, haleluya. Joshua uqala apha. Lithi ke laa igrace iyakwazi ukufaka, but imanagement yinto ekufuneka uyifundile. Sihlabumnye bonobhuba nakule nto yoba igrace uyive, ayive umzalwane ikhona phezu kwakhe, afuna ukubaleka ngegrace wodwa, angafuni mntu phezu kwakhe ozamgalela information, ngoba ufumana i-information awufumani ngohlala esikolweni qha. Sometimes isikolo sidingayo ngumntu ophezu kwakho ozawumane ethi yenza ngohlobo, hayi, uyamosha ke ngoku. Management goes with information. So iknowledge ayifuna Joshua uyifuna ukuba izawuinforma nestrategy azawusisebenzisa ukungena. Hallelujah. Senza ufika. Uthe ufuthi uyatshela uJoshua manje. Ndifuna ke sithethe ke elona nto zothetha ngayo namhlanje, yile nto ndithi is a ministry of spies. Iministry yentlola. Njengoba ndibona noMoya Ingcwele, wathi uMoya Ingcwele kukho abantu ahlale nento abayi-understandileyo eyoba ngeli xesha it is a time yento yoba izispies ezithunyelwe ziphinde zibuye, zawungena. Ntoni intlola? Intlola ngumntu othunyelwa kwindawo yotshaba uba makoqokelela ulwazi ngalo, sizobuya sihlale phantsi sicele uba sizawuwoyisa njani olwatshaba. Hallo, nakuthi uMoya le ministry yespies ndinayo apha ebukumkani. Into leyo abazalwana bayiqondanga le ndlela sometimes asiye sifundise ngayo, isenza singayiboni le nto enziwa nguMoya. UMoya Ingcwele, I got spies I have sent out. Ezinye ndizithumela kwii-sectors ezi-different, ezinye zithumela koorhulumente, ezinye ndizithumela kwii-businesses, mabahambe bayogatherisha information, bawugqiba babuye and allow that information uba it must inform our strategy. Tumoyingcwele, ingxaki yam endinayo, mfundisi, is that ii-spies endizithumeleyo zigatherishe information, zasebenzisa yona ukuncedwa yiyo uba sizihlalise kakuhle kwezaa ndawo. Azibuyanga. Ne-systems, tata. Systems gathering. Ndithumele ispy kwabusiness, sayigatherisha information, sayisebenzisa, ngoku tyebile uphaa, akabuyi. Uthi uba le information ebeyoyiqokelela phaa yeyakhe. Ikhona ingxaki xa ispies zisetyenziswa kwicamp yotshaba zingabuyi. Ndithumile ngoba mabaqala ibandla, waliqala endaweni engaqaleki ibandla khona, laphumelela, akabuyi. Ucimba ke ngoku iproblem, ucimba yi-occupation, akazazi usispy, ngoba i-occupation ayikwazi kwenza ngumntu omnye. I-occupation yenziwa yigroup yamajoni aye endaweni afika ayithathe. As long as usenguwe wedwa kule profession yakho othetha kuyo nothetha le, akusesispy. ezingabuyiyo. Azibuyi mfundisi. Instead zisebenza le information uba ziphakanyiswe. Hayi, ndakhile mna, ndaphumelela. Hayi, ngeyam ibhizinesi is a multi-billion dollar business. Masihlala apha ke ngosifane lethi, kodwa siyakubamba. Akabuyi le information uba umntu uyakwazi uphuma ekhaleni. Wenza njani? Manje kunesizini. Ayiba sizini yezitanzi eziphumelela zonke. If le nto yokuqala isisima nyhani, le occupation siyayifuna. Funeka nibuye. Buya. Hallelujah. Ngizile kwembelesha mababuye. Ngoba kuyonakala. And ayikho, bazalwane bam, eyake yalungiswa ngumuntu omnye qha kuwo wonke la mazwe. Bekubuyile bazohlala phansi kwathathwa abasekugqibeni kodwa madoda kandiqhamane nani ningakwazi benza lonke abantu abazinto babuya kuMoses bathi, "Heyi, zingcingcele leziya." Kodwa wathi Caleb noJoshua, bathi, "Siwunikile, sawuthatha." Haleluya. Uthe abantu abangcangcazelayo ngoku bathethayo, kukho abangcangcazelayo ngoku abangazazi impumelo yawufike njani, nini. Balinde wena kubaxelele it's possible. Nomkhulela kula rawundi unantsika unkosini urelethetha ngawo abizo nomkhulela kuwe wevukekela uthe umbuye umbuyise uxelela iyaphumelela le nto yokulunga. Akulungi zixolo izawuqala i-occupation plus aba baninzi siyothatha into zabaninzi, not wena. Amen. Yo. Ii-spies zabuya, but xa zifika phaa futhela ke ngoku ngale ntombi, xa zifika phaa zifika zaya kwindlu yentombi ekuthiwa nguRahab engenukazi. URahab, ndiyacinga uba ke ibisi-strategy sabo leso soba masiye endaweni apho singazuqondakala khona, ngoba kaloku amadoda abhizi phaa aphume ngena asiyongena kulaa ndawo ihleli ibhizi iphume ingena amadoda kwenzela singaqaphele. Haleluya. Kanti baqathele uRahab lo, kanti uyibonile ngokuba aba bantu baqatshile and sendivile ngoThixo ngoobani aba. Ithi bantu bathanda wabafihla kwigumbi eliphezulu ukwenzela bangabhaqwa. Nandifuna ukuthi ke ngoku le nto kaRahab, uRahab lo nobeliyekazi, kodwa une-role ekufuneka eyidlalile kule nto. UThixo wethu akaqashi makholwa odwa, nabangangwenanga nabangene bazasincedisa iphumelele le nto. Yamandla, amen. Wabathatha uRahab wabafihla, inenukazi, a whole prostitute, kanti unayivele uthini ngokuthi makalinde guquke kuqala kwabasalele. Usebenza uThixo wethu ngoba usesemanyameni akasukudinekele ngawe uzaphuma kona kunabantu izulinda. Nangathi simanga sikaRahab is that u-chapter 1 esexele uJoshua ngowabo umhlaba sebemnikile. Ku-chapter 2 uthumela i-spies na uRahab engakholwa enjalo, kodwa ukwazile ukumva uThixo. Lapho bathetha nabo, "Siyayazi into yoba nilapha ngokuthi ngoseyinikele ndawo." Kholelwa into yomhlobo wakho, ayinguye ukholwayo. Sometimes izawuba ngulungakholwayo, bathi abakholwayo engakholwa bangayiboni le nto yakho. Kufuneka umntu onjengoRachel ozothi ndiyayazi. URachel ufumene i-revelation, isimo sakhe singekatshintshi. Sometimes isimo sakho, we have to catch up to the level of revelation osonayo. Ayikhambe ke iguqule kule ndawo ngoba uRachel uprofethi. Uprofethi kuRachel uthetha into engenzeki ezayo, kodwa ikhona. Hey. Isimo sakhe uRachel sisathi uyiprostitute, umgangatho wesikhilelo sakhe uthi ndiprofethi. Ningamangali bangcwele uba kule season sikuyo umoyingcwele uzawuthatha abantu isimo sabo esingekathi catch up to the revelation. Nithi ke baningamakholwa, nasiyawuva ngaye kanti lonke ilevel esikhile sesinaso sesibili, into yakhe, imeko yakhe ikakhethile ithethwa sisikhilelo sakhe. Hayi bakhona, ndiyayazi into ndithetha ngayo ngoba nani hlela apha nje niyakwazi uyithetha "I am rich", kodwa xa ujonga ikhabhathi iyaphikisana nale nto ithetha isityhilelo naso, kodwa imeko ayikakhetheko. Come on, come in. Yeah. Singabantu abahamba zonke, singabantu abahamba nakoloko unganijongi nasezibhakini ngoba iibhanki azithethile. Unganijongi nale bandihamba ngenyanga, ndimini apho imeko yam izawuhambelana nesityhilelo sam. Xa ndithetha njengomntu onemali, andithethi kwilevel yam, ndithetha kwilevel yesityhilelo. Xa ndithetha ngongathi ndishumayela kwi-thousands yabantu kodwa bahlanu, andithethi kwimeko yam, ndithetha kwilevel yerevelation. Imeko izawuza nayo, izohambelana nale nto. Kwinto endiyaziyo, mhlawumbi ongayaziyo, kwinto endityhilelweyo ongekayiboni wena. Halleluya! URachel lolo hlobo lomntu kangangento uyayilandela ihistory yakhe, izawude ithi kanti uRachel became one of oomama abakhumlombo kaYesu, the whole prostitutes. Wathi uThixo, ngesenzo sakho ndakudlala apha kulo mlombo kaYesu, uthwala into engcwele ungencelanga. Yo. Babizwa Rachel, babizwa Rachel. Haleluya, haleluya! Simo sakho asitshintshi kuba imeko yakho seyitshintshile. Wathatha wafihla kwigumbi phezulu, wawugqiba wabadududisa aba babakhangela babosi xa bephuma pha. Uthi ke ngoku funa kunye nayo, funa ngenze inceba ngoba ndinenzele inceba. Xa urefuza kube khona urefuza nenceba abenzayo ungekamenziwe inceba. head kanti izawusindisa ubomi bakho. Bathi wathi uRachel King yoba ndinenze inceba. Haleluya. Ndiye ndihlupheke sometimes amakholwa inceba bayibona kuThixo yedwa. Inceba bayibona lapha endlini ekhaya ezalwa ngumzali engenanto. Athi sawuphumelela angabi nanceba emzalini. Ayohlala kwiiflats zaseKapa. Shiye umzali esahlala kubantu bamfundisayo. Okekekeyo. Anginanceba umkhonzi ngoba laa mzali uhlala kulaa ndawo ngabakhonzi. All right. Ake thina zii-realities esizibonayo kule nto yaministry. Ungamangali xa izinto zakhe zihamba zange zikhokhele. URahab wathi yenzile inceba. Funa xa nibuya kuzalisekiswa le nto uThixo athe iza kwenzeka ngani nindikhulule mna nindla. Oh my God. Athi namadoda kulungile noba singena i-authorization ngoba sisixola noba singena i-authorization yoba siyenze loo nto kodwa sizawukwenza icebo. Bathi bophelelani, ngiyayeka siyathandaza, bophelelani umsotho obomvu efestileni. Sawuthi xa sisiza thina sibona umsotho obomvu nizawusika nina. Into yokuqiniseka uba bonke abendlu yakho bakulaa ndawo inalaa festile inomsotho obomvu. Ithi iBhayibhile uRahabi wenza njalo. Xa befika amaSirayeli babahlangula uRahabi nendlu yakhe. Sizothi namhlanje kukho umsotho obomvu. URahabi uthetha le nto engekacingwa nocingwa uYesu ngabantu, esesesifundeni sikaThixo yedwa. Kodwa already iBhayibhile is already giving a prophetic image. But kunexesha elizayo apho abazawusinda, abazusinda nje kwimfazwe yoba sibojuphaya, but bazawusinda ngoba uYesu negazi lakhe libhaliwe phezu kwezindlu zabo. Kufuneka sithi sibheka phambili sibe sibuya umva. Funeka sithi sinyusa udonga sibe sisiya kwi-foundation, ngoba izawuthi izisurvive le nto singazilibali isiseko. Namhlanje sawuthi occupy, kodwa sibuza at the same time ukhona umsonto obomvu. Khona umsonto obomvu. Hleze sithi sesi-occupyile sihamba nabaninzi kanti ababuzi, ngoba le nto izawusenza sisinde ngumsonto obomvu. Our identifying mark that we belong to Him and our salvation is come. Ngumsonto obomvu. Singakhonza kona sibe baninzi, but ubumsonto awukho, awuzusinda. Oh, Moyingcwele, singathandaza sithethe ngazo neswini kuba siyazibona xa besithetha, kodwa ubumsonto awukho bovu, asusinda. Haleluya, haleluya. Ngenxa yalomsonto bovu kwaba lindlu leliyakhe ningabaphathi abalakhe, an indicator of the blood was on the window ethi ukhuselekile, this one is safe. Friends, singazithetha izinto zibe ninzi, zikomeleze, zikukhuthaze, uphume usemandleni, kodwa uzoba awukhoseki, awuthetha, awukhoseki, awukuzubeza phezulu. Number two, ngomsonto kwastep mawube kwindawo evisible, mawube kwindawo ebonakalayo. One of the challenges esinazo, mfundisi wam, in this age nale generation, ngabantu abakhonzayo kodwa umsonto ungabonakali. Ngexesha besathi asitsho uba awukho nto. Khabe ngathi awunyusi, khabe ngathi awunyusi sibonga, ngoba sifuna uphazama, sicinge kule nto sikuyo kade kuyo. Khabe ngathi awunyusi, soze sibonga. Uqhubeke kule conference, unento ethu uyabonakala umbuso usezantsi, kodwa sendikongeze zakhabe ngathi awunyusi, ngoba uthike kubona ayenzeki leyo dimension. Umsonto usezantsi, kuphezulu, ngoba kufuneka kuzukiswe lo mntu weligazi ngaphezu kwakho. It's amazing because yenzeka kakhulu apha endlini kaThixo le nto. Fumanisa uba kwathina sizi-leaders siyawuthoba umsonto, because the only way ezawuphakama ngayo igama lakho kuxa uthoba yena. Nathi sihlanjwe ngegazi before sikhokhele. Asikhokhelanga bantu sawugqiba sahlanjwe, siqale ngohlanjwa sawugqiba sakhokheliswa. Haleluya! Uba ukwazi uhamba njengomntu ohlanjiweyo ngegazi, awunandaba ekukhokheleni. Uba ukwazi uphila njengomntu onomsonto bomvu, awunandaba ekukhokheleni, ngoba siqale ngokukhokhela, siqala ngokuhlanza, sivikele igazi, sawugqiba sikwazi ukwenza. Haleluya, haleluya! Ezinto zento zithethweyo ke, bathandwa benkosi, kule weekend, ozobeka nje kuyo. Haleluya! Sizothi khona kuyam akukho bantu kwendele ngoba zabavumela bahambe, because izanyiwe loo nto. Part of the problem we have now is that kwi-transition yedemocracy 1994 kufakwe abantu, kwathiwa mina ndingena kwicala lebhizinesi, bagqiba bakhutha bodwa, baseka amampela. Ukwenzela ukuthi ukwazi kanjalo apha kuka. It does not matter your effort. Xolele ixesha siyathandaza. It does not matter your effort. Ubuza khona, hayi, ndisebenze kakhulu. Buya uzophakamisa abantu. Haleluya! Into otyeba wedwa is counter kingdom. Into oxusha wedwa is counter kingdom. Ayikufaneliso mhle for ukuqala. Into okuphumelela kwelakho ibandla lodwa i-counter kingdom, because uchitha indawo, kanti ngumsebenzi kaThixo ngabantu bakaThixo. Wena ubizela zincame, zincame for the sake of others. Hallelujah. Hallelujah. Let us be blessed. What the Holy Spirit is calling for is balance. Masimvume namandla wakhe. Kodwa we must also have the information to do this thing well, to excel in doing this thing, to sustain this thing. Funeka sinayo, bathandekayo, yobhizinisi. Uzawunika umoyingweni abantu babe baninzi, 500 000, bakukhangise belapha because awunayo information yobagcina. Ipower yona siyayibulela, but you have the capacity of information to deal with it. The call for the kingdom is.